Kimpot Mheshimiwa Kalonzo nejo Mheshimiwa Kalonzo matumoki kake kairriu osenetai lai. Najo alo enaduo tumo Mary ore kuangaishwa naji enaiangaishaki neishori iltung'anak pookin miroro mpaka iladuo oing'oru MCAs mpaka iloibung'aki apa lemekure egirai aing'oru. Ore nanu naamitikini airo enaa kaatushukoki te podium aajoki aa Miro naa loopapa kulo laikunita inji. Ata ninye Ning'ito kirriwua taa? Kalonzo. Ata airriwua nanapita orkilikuai le Kalonzo Ehe. naamitikini nafasi nairorie tenaduo ang. Netii taa kulo tasati pookin laa ninche duo laagira aisho mentorship paikunaki aja. Eh, napuku teine. Naa kama ina olong duo pee kijokini "Ah, ah, milotu, Eh, kanyoo itoning'o toltau lino? atoning'o emion sapuk naduaki osina sapuk oleng irkijanani wenzangu. Itoning'o taa? Amu nejia etiu esiai, mishori nafasi. Naihangaishai etii mpishai olonyor Enkai ajoki agirai aamitiki pii eh, le mheshimiwa Oh. Memusi Kanchori Kai. lolo gavana le Nkedienye. That was very Naamitikini pii pii airo. Coming up, part 2. Mary Supet Show, inspiring lives. Ng'ole paing'orua olorika le senate natejo ake aifikiria sininye ng'ole najo ntosho dii matetema paisho ninye irmurran osiligi ajo meeta entoki nemidimayu meeta entoki nemidimayu ore ng'ole enyamali sapuk elee naa keji ake hoo Ee kakwa nena challenges duo niimayie golikinot niimayie tiatua igira aing'oru ilo orika? Mary Supeti kumok inyamalitin naimayie. Naa kumok enaa majo ekinosunoyu nkumok amu kitameisho ninye nkumok oleng. Ore entoki edukuya, ore ena olong ijo kaitashe, ore ninye imani oltung'anak teeyie neng'as aaku kinyi. Toning'o mpaka taa toi kulo liboitare ning'ito ejo ake oo ore taa ena ayioni kejo ake peinyototo aipanga iyiook enaa enaikula iyiook irkulikae oetuo tedukuya ninye. Amu eetae orkerreti lormurran loojo keyieu inkishu Ore enakata inyotoki aishopoki inamuka nibung'i ninye enkayioni tenkoitoi tende wueji niwuang'a. Itoning'o taa? Kiting ng'ole osiligi mpaka te family level. Kajo ajoki kulo tung'anak kaata enayieu nalo neton ninye aa kegira aifikiria ee kegira sa ena ayioni asip Naisho enashe oleng papa lai aibung'aki enduata ormarei lai very close family members oinyito naibung'aki enduata atipika enkirukoto naa ninche laturrumutuo mpaka nalotu dukuya. Enedukuya ina. Ore eniare Oltung'anak lemurua. Iltung'anak lemurua airuko atang'oro murua ainei oleng esidai Eetuo kake ore apa adol enapa kata edukuya meeta oltung'ani likigira ayamini ijo ake ajo nai naitashe Neji ai kejo ake ena ayioni piinyang'uni enaa loshiake kulikae. Ropiyiani eyieu Ropiyiani esiai. eyieu, esiai eyieu sijui nyoo. Nagira ang'irie ajoki elee entabayioki amu kabaya ining'ito taa. Najo ajing'u enedukuya ODM apa kitii. Ore vile naihangaishaki te ODM ara orkijanai kiti naa ore paajo aitashe ore ake piitashe kulo loopapa pookin neji kijana yetu wewe ondoka tung'uiki loo papai lino tung'uiki Naa ketii enkata noo mama nikinkilikuana lino. ajoki iyieu esiai pee kincho iyie? Aatiakaki oleng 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 aatiakaki oleng ning'ito taa pookin ore taa toi kulo pookin oing'oru kulo orikan apa pookin sapukin irgavanani oing'oru lelo le senate meeta olitu aajoki tung'uai pee kincho iyie nyoo Pee kincho iyie esiai. esiai ning'ito taa nagira ajo aing'or Mary kenyamal ena kop amu eetae ilarin imboi aja. Eetae ilarin oikilikuanu maswali neetae ilarin oowol maswali. Ore apa tenda nkae kata naa maswali kumok kebaya sa, kainyoo eyieu ena ayioni, kainyoo ikaja, najo katon apa pee aanyu ilarin oowol kuna maswali naagira kuldo arin ledukuya aikilikuanu. Nang'iri nanyamalu taa akeyie nena oitoi pookin, adamu enkolong nabo Mary nairriwayie Mheshimiwa Kalonzo Musyoka meshomo enewueji enkang Ole Sakuda apa eetae ake esiai apa naji ene Azimio kumbe inakata apa egira Ole Sakuda alo ai launch siasa enye ajo kegira aitashe. Neji kimpot Mheshimiwa Kalonzo nejo Mheshimiwa Kalonzo matumoki kake kairriu osenetai lai. Najo alo enaduo tumo. Mary, ore kuangaishwa naji enaiangaishaki, Oh, what? neishori iltung'anak pookin miroro, mpaka laduo oing'oru MCAs, mpaka loibung'aki apa lemekure egirai aing'oru. Ore nanu naamitikini airo enaa kaatushukoki te podium ajoki miro. Naa loopapa kulo laikunita inji. Ata ninye Ning'ito kirriwua taa? Kalonzo. Ata airriwua nanapita orkilikuai le Kalonzo, naamitikini nafasi nairorie tenaduo ang'. Netii taa kulo tasati pookin laa ninche duo laagira aisho mentorship paikunaki aja. Napuku teine. Na kama ina olong duo pee kijokini aa milotu, kanyoo itoning'o toltau lino? Atoning'o emion sapuk, naduaki osina sapuk oleng irkijanani wenzangu. Itoning'o taa? Amu nejia etiu esiai, mishori nafasi. Naiangaishai etii mpishai olonyor Enkai ajoki agirai aamitiki pii le mheshimiwa Memusi Kanchori gavana ole Nkedienye. That was very Naamitikini pii pii airo. Niroro taa kila mtu mpaka loibung'aki lemekure ninye egira aing'oru ilorikan. Mpaka MCAs. Mpaka MCAs toning'o taa? Naamitikini. Nalotu naitravela taa nadumunye Niliki Kalonzo ajo? Orministai eitu nanu aliki mheshimiwa Kalonzo. Orministai ole tobiko laatooshoki esimu naajoki etejo mheshimiwa Kalonzo pilotu airo tenkang ole Sakuda eyau orkilikuai lenye. Najo alo enaduo wueji naamitikini etonita pookin teine wueji naamitikini airo naiangaishai ake duo enemeetae. Naitoki ole Sakuda sininye aoshoki esimu ajoki etejo Kalonzo nabaya enaduo ang naamitikini airo Nikimitiki, kang'ae literally. kulo likigira amitiki? Eme kulo arikok Kitooshoki pookin. nanye ole Sakuda laa ninye olopeny Etii emasho. pookin naamitikini entumo bwana nashukunye ang kake iroshi oltau. Nadumunye Mary hiyo haikutosha. Ore ena olong nadumunye wakati ingine nikidumunye nikipuo nalo Norombo teidie. Adumunye nalo ntumoritin naara karibu naapishana. Mary iyiolo ajo nayankaika ake duo ayankaika nemeetae. Ainyoo naa nikiboita orgavanai orgavanai lang Ole Lenku. Olee nara ololtim lenye pii. Ning'ito taa. Kake ore kuna wuejitin pookin maishori nafasi nairorie. Ore baada ya hiyo ninye orgavanai? Yeah. Kiboita orgavanai lai amu era olo ninye atang'oro natejo apa eng'oritoi Senator Pareno omeng'oritoi kara nanu olenye naa kaishoru kura ai amu nabo atodua ng'ole nafasi sidai naidim Mushisho ng'ole aishoo nkera ormaasai tenikiretain olorika le deputy governor lang tenetii tenakata. Atodua sii ng'ole osina oponunui aitiaki iyiook iloreren erikore ang nikitonyorra iyiook orgavanai lang Ole Lenku ng'ole nikiyiolo ajo kenarikino ng'ole neendelea arik iyiook mikiata shida. Neiba ng'ole tenaa Nairobi naiguana ajo entaarai oltung'ani tenchama naje peelotu oloje nemitikini nafasi tiai. Nagelu ng'ole nanu tenkaraki osiligi le ntaisere o msimamo enye nayiolo ajo ijo ng'ole kitoning'unote te philosophies ang nikitoning'unote te ideologies. Nikidumunye nikipuo Rombo, kinterutua tewueji neji Nkama, Mary naamitikini nafasi nairorie pii naa ore kigira aatoni naa kaajokini huyu ni kijana yetu tutapanga yeye patia mama Pareno kura. Metii taa ninye mama Pareno, mama Pareno yeye sijui alikuwa shughuli gani lakini mimi nafuata atii nanu enewueji meetae ninye orng'ur Mary naamitikini airo ore tekuna wuejitin pookin tadamu taa entumo nikitii oshi ntumoritin naara naapishana. Nemetii nabo niroro? Metii airorie nabo ore pee eikonjini neitokini ake aiflash aajo huyu ni kijana wetu tutapanga yeye kupatia yeye kazi mama Pareno afanye nini? Achukue. Neji nejia tedukuya. Neji nejia too nena tumoritin pokira naapishana ore paajo aipang'u ade kejo ninche iltung'anak aibung'aki duo. Nemaata nafasi nashukokino iladuo tung'anak ajoki itu ng'ole itu nanu anyorraa maiko nejia. Kaata naa right of reply tidialo orgavanai. Maishori naa nafasi naikaja naimaa olosilisili Mary nekishukunye natapejo eilata alo ake duo paapuoi autaa ajo aipangaki ena ayioni eiwuang'a ninye tenkoitoi ele Senator Pareno kura. Neeku ore kiitaa nche yani kindipa nche aipangaki intokitin. Yani egirai aipangaki nemaagirai aisho nafasi naa yani aitau ake tolaini te lasima. Nikidumunye Mary wakati ingine nalo ai tumo naji eno Lekiresian natii Magadi teidie. Musho e Magadi kejitoi nena Lake Natron naa oldo loitayu otii ende kuldo le nkare narok. Tenajo adamu naa kajo ake ashomo over 300 kilometers inji nashukunye. Tengarri? Tengarri. Mary naa naamitikini airo pii etonita mpapa Ole Kores, orgavanai Ole Lenku, iltung'anak pookin naiangaishai Mary naamitikini airo pii neji teneipang orgavanai niro. Paa keng'ae naitoki aanyu entumo nairorie eipang'a orgavanai naa ninye duo entumo. Namitikini ake naitoki ake ashukunye Kajiado ainyaaka apej eilata zaidi oo nkalifuni tomon. Na ee. Iding'ito taa Mary, nalotu ajo abau ang saa nane enkewarie. Itu ninye ai achieve naa atejo duo aipang saa nane enkewarie tena nkae kop. Ekining'ito taa? Naihangaishai nanyamalu enemeetae. Nikiponu ore ai olong nelotu mheshimiwa Kalonzo naibung ile nkaina tene nejo Kitengela. Nejo oo huyu ndio kijana yangu tuko na yeye. Asi neshipa ninche olorere amu atuutayioki. Ore enakata kintoki aabau enewueji e Kajiado ore enakata kibau enewueji e Kajiado Mary mayiolo ake nanu ajo kaa saa etinyiaka ninye oltasat Kalonzo anya neeku kitoki ajo kijana yangu na mama Pareno wakae chini wakunywe chai mfanye nini? Muelewane. Aajoki najo apuku baada ya hiyo Amu Azimio na Azimio kake aibung'aki duo enkaina nibung'ita le Jubilee iltung'anak lenye le Jubilee nkaik nibung'ita le ODM iltung'anak lenye le ODM nyoo ore ninye nkaik. Kalonzo Ore negira tenakata aibung pokira pee kibau are. ene naa tang'asa taduo autaa ajo elo senetai laata ore tenakata pee kibau Kajiado tenewueji Mary enkang orgavanai Akabadilika. nejo kitoni ore baada ya hiyo nikiponu apa ae tumo ormeek natii enewueji sidai oleng entumo natii iltung'anak zaidi ya mia sita tenewueji e bush camp etasotuoki taaduo iltung'anak loontakisini iltung'anak oitasheki isokonini najo duo nanu akwet amu entumo orgavanai lang ena nikipuoito paalo sinanu atum nafasi enaa oltung'ani le Azimio nemetii ninye mama Pareno enewueji sadly taa enanyorr Enkai neitashe ninye mpapa gavana nejo huyu ni kijana yetu hata party leader yake alisema huyu akae chini metii ninye nyoo. Kai. Ning'ito taa nitu taa kijo lelo omon ooba nejia enanyorr Enkai nitoki lelo tung'anak mia sita aipang eyiolo aajo ibung'aki ng'ole ng'ae Ai. nitu etum right of reply. Neitu indim airoro. Nang'iri Mary nang'iri amu ara oltung'ani oota enkanyit elee natonyua pii. Ning'iri? Nang'iri oleng inkolong'i pookin ning'ito taa. Eitu apa ijo aibadilisha indamunot Eitu nanu aibadilisha kaishorua kura ai mpaka enkata nabayie aisho orgavanai Ole Lenku. Toning'o taa naa ore amu ayiolo ajo mee nanu orkijanai ledukuya oimayie kuna nyamalitin. Eimaitie kulikae otii tidialo nanu. Netii kulikae oyoki aimaa. Kake kajito ore kipuoito dukuya ore enaa enkiti naishoo Enkai enkiti arriyiano naata tenakata wenkiti nafasi nayooki atum naasishore naa kaiteng'en iltung'anak naibung inkaik naitubulu. Ore entoki apa naagira arrumoo Mary peyie alo dukuya pii nang'iri kulo ele osilisili oba inji naa kadamu iltung'anak aja Waare. tena kaunti. Adamu mpapa Memusi ole Kanchori ajo ore 2013 nitashe aing'oru bunge earare General Ole Nkaiserry. Ore General Ole Nkaiserry naa oseuri apa otoiwuo mpapa Memusi. Nitoki aaku olormakesen enaa Oninye. enaa Memusi mpapa Memusi. Nenyok nenyok nitau elukunya netum inkurai enyenak kuti ata mekumok inakata kake ore peelotu by election apuku neret olaitoriani neeku orbungei lele taata mheshimiwa Memusi Kanchori letaa kedolta pooki ng'ae enaa unbeatable. Ee. Toning'o taa totiu enaa ena team naji Man City naishinda oshi sinye wakati ingine kake etaa naa taata kedoltae enaa unbeatable. Etaa taata ninye ake title naikaja. Emaisho ilo osiligi ajo meeta enemidimayu tenakop tenidumunye akeyie ntagoloyu nilo dukuya. Aisho oltung'ani liare osiligi orgavanai Ole Lenku. Ore 2003 nitashei peelotu by election apuku tenkop enye earareki mheshimiwa Katoo Ole Metito. Nenyok neeku kweli amu aning apa kata eimaki ajo etaa namba naapishana kati oltung'anak tomon okuni. Ore naa enaa orkijanai le historia ogira aijifunza historia paatumoki ashomo dukuya itu egila tau orgavanai Ole Lenku tinakata. Etonyua ore karibu ilarin tomon omiet baada inakata piishinda Katoo nelotu ninye aaku orgavanai etioyo Katoo. Ore karibu miaka ishirini baada piishinda Katoo olikae nelotu ninye aidong Katoo lido Katoo lotung'uayie Ole Lenku etaa entapalaki etapalaki piipi amu etaa unbeatable. Toning'o taa. Oloing'oni oitashe neting'iyia ina nyamali pookin nelo taata loota enkarna. Ore kuna tokitin pookin niteng'en iyiok Mama Peris nidia apa natonyua inakata erare general ole Nkaiserry nidia metaa embungei itoning'o taa. Ore tenakata entoki sidai natiaka naaji eetae ilarin imboi aja? Ilarin oikilikuanu maswali olarin oowol nyoo? Oowol maswali. Ore tenakata etoola ilarin lo Lelenku maswali apa naikilikuanitae Ole Lenku 2003. Netoola le Memusi maswali apa naikilikuanitae mpapa Memusi tinakata 2013. Ekining'ito taa? Nagira ajo ore tenakop naa sidai oleng enkarna. Naa sidai enkarna amu eya nialanu nikirewi entoki naji early retirement amiraa aipang'ie te siasa hurriedly maipang'a maikuna aja naa ina paayiewuakini tina rishata. Kake ore tenkaraki kuna tokitin pookin manyamal nanu amu ayiolo ajo aimaitie kulo tung'anak pookin kuna nyamalitin naimayie taata naa ore toonkolong'i naaponu naa katumoki ake sinanu aitasho taisere enaa oltung'ani natumoki ashomo dukuya. Ore irmaasai lang eji kesiokisiokini aayamaki peetumoki Peetum aatorikisho. aatorikisho. Nelelo ootorikishote eton erikisho duo. Ekining'ito taa? Negol ena siai ormaasai amu ekiyieu nikiyau oltung'ani oiterutua ninche inyamaliritin epayiani aitanyamal. Naa ona nkera naatabautua itanyamalita kulie nyamaliritin pookin nijo ayau ele tung'ani itu ing'as ninye ai instill entoki naji ethics te siasa. Naa sidai taa ena toki nai pooki toki tenitumoki ninye ataa eetae doi ninye professional olchekut professional amu iterua airritisho akinyi ometaa oltung'ani kitok etaa king'uikinoyu eramatare metaa ormanejai lenkang. Naa ore kigira aapuo dukuya kayieu ake najoki ilarikok lormaasai mikigira dii ng'ole aikosea kira irmurran tenikijo kiyieu erikore. Neme intae kigira aarare arashu intae Kigira kiba. aoru. Ekigira ake aajo ematuutaroto enaa enang'ole nikiriamari iyiook ompapa Oleseki onoo mama Pareno nikinyok kamaa emetaa naa atipika olorkitojoli mpapa kake ipang'a ormurrani omenye aapuo entim aing'oru inkishu netaa naa ine papa natabautua emelepi aikunaa nejia naa nejia etiu maisha mikintoki duo aaku teneeku etejo ele tung'ani kaing'oru ena toki neji kisipisipaa ade niyieu taa sii ake nidol ele tung'ani taisere eeta maisha. Naa kayieu ake najo emaitubulunoto nikias entoki naji mentorship kiata eutaroto sidai. Kanyoo vision ino toolarin ooponu toombaa e siasa? Ore vision ai naa atiaka naaji ore tena rishata naa melelek alotu 2027 arashu alotu 2032 arashu alotu 2037 arashu alotu 2042 agira aitoki ashukokino irmaasai lainei tenkomono maata enkiti nataasaka. Amu ore ng'ole nagira ng'ole ake alotu ajoki ataasasa nkuti nang'ole olale loonkera. Tidialo tii ng'ole siasa ataasa oladi kesi loombirikani etii ng'ole ilarikok loo siasa otii, tidialo siasa ng'ole ayawua petition esiai onkampunini naa tidialo siasa sii ng'ole taata agira ayau ena siai osinyai naa tidialo esiasa agira ayau petition e paid internship te county okulie programs kumok oleng nagira ajo paikaja. Naa Mary kinyok aasaki irmaasai esiai. Ore entoki naata nanu tenakata naa kajito ore iltung'anak otii erikore nikincho nafasi metaasisho. Kiasishore nena ofisini inyi keyaki intae isiaitin niasaki irmaasai. Naa ekiendelea aibisha enaake ayau nena siaitin naasakini irmaasai. Ayaka ng'ole osenetai ole Mpayiei recommendations ina siai tidia alo. Nayaka ng'ole Mary senator tidialo ai senetai. Ayooki sii taata ayau ayaki Peris nominated senator. Ayooki sii ake taisere ayaki mpapa Oleseki osenetai tenewueji. Nayaki ake orgavanai ole Lenku okulikae arikok ning'ito taa kigira aasisho. Ore entoki naiamini nanu naa nchere meeta enkiteng naisho orkekun lenye. Nayieu najo ore te capacity yeyote nayooki aing'orunye erikore tenkata nalotu te Nkai naa ekalotu sii kitaasakita intae inkuti naidima naidimie iyiok Enkai mataas. Ore sii kuna nikiasita itisipu ajo kaasita apake metii siasa toning'o taa madukenya enaa enajo ororei le Nkai emidukenya iasitata nyoo supati. Ekaendelea aas nanu nena supati tenetabawua enkata nalotu aitashe. Tenetabawua enkata naagelu irmaasai, tenetabawua enkata natejo olorika oje ayieu arashu entoki naje, nikiponu sinche aimaki nena nyoo esiasa. Kake ore tenakata kitii service ormaasai lang nikincho sininche lotii erikore enkanyit enye metaasisho. Ore kigira aidip, irorie siiyie naaji ilarikok lormaasai le Narok, Kajiado, Samburu, Laikipia, kainyoo naaji indim atiaki ilarikok? Kajoki naaji ilarikok lormaasai emikintoki atoni enaa enapa siai olonana olalashe lenye nataarateki ometalang'a kulikae aapuo Tanzania ning'uari irkulikae tenewueji nikiata imperdat natii Laikipia tidie netii mpaka noo Mount Elgon kidapasha apa yiok enyamali ang. Ore ena kop naa ekintobir tenikiyieu. Ore doi ormokua te Kenya naa ilo mokua ake inyor niya Amerika. Ore enkop naa iltung'anak oitobir mee enkop naitobir iltung'anak. Ore erikore naa ninye naitobir enkop mee enkop naitobir erikore. Ekayieu najo enchito entobira enkop inyi nipalipala uhasama emikintoki aata ilapa arrabali litu apa iting eji ake eeta oloitipitip okeen eton apake aa looloyiok oora matejo naaji osenetai, orgavanai, MCAs sijui ong'ae enarikino nikias esiai nabo. Niyiolou aajo tenaa korgavanai ole Lenku otii nafasi enchoo nafasi metaasa esiai enye. Ore iyie otegelakaki enaa MCA taasa esiai ino niyiolou entoki nabo hoo duo kitii erikore kenya pookin eetae kenya ake iloya nchuneti netii iloonap irmusalabani lenye. Ore amu melakua ina kata nanapi irmusalabani olonapi nchuneti emataas enanarikino kisiai irmaasai bila uhasama mingi. Emaing'orutu osotua amu nejia ejo ororei le Nkai. Mayian lelo oing'oru osotua amu ninche eji nyoo? Inkera e Nkai. Neeku emataas ina nikiret irmaasai lang nemikintoki sii aaku ore naaji peyauni entoki nijo ah iloshi kulo iloshi mintokiki aishopoki iltung'anak inkopiyiani arashu iwoshokiki price tags toowueitin aajo ore ele naa entoki naje kajo entoki naje aa mataas esiai tentoki sidai tenkoitoi sidai neret iyiok Enkai nikipuo dukuya nikiramat enakop amu tenimikiramat eramatare neye irmaasai naa ayieu najoki iltung'anak lang naa lasima neyiolou ilarikok ena. Eji mejokinoyu iltung'anak entorrip enkop itu ing'uraki enkoitoi nabikie. Nemejokinoyu iltung'anak embung'a enkop inyi itu ing'uraki enkoitoi nabikie. Entaramat ena kop peeyoki iloopeny aatumie tipat pemitoki aamirr amu eewuo emirata enkop naa isapuk, isapuk oleng'. Naa ore tenakata entoki nagira ayau mchango sapuk naa ena siai ng'ole oonkishu naiting'o. Ore esiai oonkishu piiting'o ng'ole inkishu enkop nitu kiramat esidai. Ore enkop nitu kiramat esidai naa irresponsibility arashu jukumu ang pookin pee kiramat ena kop amu etejoki tiakaki oltung'ani te mbuku tenapa piiteru Enkai enkop netiakaki oltung'ani aishoo taramata olchamba le Eden niturr sii yani torripo ninkaja niturr neeku taramata nitumie tipat entaramat sintae ena kop nitumiemie tipat amu kulo tung'anak oolaakita intae kodi piitumutumu irmushaarani. Kalo rorei naaji indim atiaki le musho ijoki youth yiolo ajo atamanayie natadua toorkulie oreren ajo inepu iltung'anak irbarnot ashu iltung'anak ake iterutua intokitin enye etaa inventors iltung'anak oiteru imbaa kake tenijo aing'or tiatua olosho le maa naa etii taa iloiterutua kake kekutik ore iltung'anak naa pee king'or irkulie tung'anak aitegemea peetum atareto iyiok. Kainyoo naaji indim atiaki elelero tombaa naipirta inventing aiteru intokitin? Ore ina siai nikinkilikuana esiai naasaki oltung'ani kewon wesiai e kujitegemea naa kawal tena oitoi. Etii apa enkitok te bibilia apa naji enkoliai nashomo aishiraki osinka le Nkai apa oloiboni etiaka etua ng'ole orpayian lai laa ninye ng'ole olaisiayiani lino. Kajo EPA apa loloiboni lina kata. Nejokini paa kainyoo iyieu naitaas? Kalo airorie orkinki tenaa kainyoo iyieu naaretie? Itoning'o taa? Nejokini metiaka etaa ore kuna kera ainei kulo ayiok lainei netaa keji peeyai aalakie esile. Itoning'o taa? Enkishon enye etaa ng'ole keji peelakieki esile. Nejokini kainyoo iyata iyie? Nejo ena kitok enkiti tulet ake eilata aikaja? Aata. Aata. Nejokini mpang'a ng'oru te majirani linonok iltooi, mbung'a ake ena tulet ino tipiku ake ore ake piiputa oltoo nkeno, tipika olikae ometaba enaa neeku mekure etii oltoo opiki nyoo? Eilata. Ore baada pias ina naa itum nafasi nilakie ena sile nitum entoki oonkera inonok naaku enjung'ore enye. Nayieu najoki irkijanani, kore ena kiti tulet niata, kore skill niata, shomo mpang'a toomonu iltooi leilata. Ore iltooi leilata, Mary kajo ashe amu ira iyie nabo oltung'anak oogira aifikiria ina siai. Itii tenakata private enterprise ino, iyasita isiaitin inonok, i inventa esiai ino, nintobira service ino niasakinye iltung'anak. Ore tenakata ena siai niasita, kaja iltung'anak ligira atumore aicreatie network ino? Kumok oleng. Eji mikiata duo oshi pookin nemeeta sininche kulo loopapa lidolta enaa keeta ntokitin sapukin ntokitin enye pookin. Eeta sininche iltooi oogira aomonu kwa majirani nepikie entulet enye. Neeku kayieu ake najoki irkijanani ng'oru enikinepunyeki aretie. Ore enikinepunyeki aretie enkisuma ino, skills inonok, tudumunye doi nteru enkiti toki nalelek. Tenikinepuni ninye ipejito matofali etii ormoruo oyieu neshet enkaji likae too ilo libukoki entulet ino eilata. Etii ormoruo oyieu nitobirr enkiti kitchen garden. Tareto tenena kuti skills inonok. Nayieu ake najo eji ore enyamali kigira aifikiria pookin ajo ore sirkali naa lasima piigerr iyiok pookin. Naa monko nena, toning'o taa. Kipuo sukuul peigeri iyiok. Migeri iyiok pookin kake maifikiria enikinko peyie kisolve problems toontokitin nikiasita nikishipakino nikipuo dukuya. Aata ng'ole kulikae kijanani laa lasima pee aimention ootonyua oota enkiti game enye ninche climate change toning'o taa naagira aifikiria etii orkijanai ojo Lenny Leng'ete ogira aifikiria vile naiteng'en irmaasai nkoitoi naa enkiti game natonyorra ilashumba ore amu kiriamakinote iwuejitin kumok tenakata egirai aashipakino ena skill enye enkiti game ake kake kara sure ajo ore toonkolong'i naaponu iger ina siai ilo kijanai niger irkulikae kumok. Fikiria sii ajo kainyoo interu ning'iri build a movement kake pooki enaiko taa honest throughout the process. Toning'o taa niaku oltung'ani oota eng'iriata. Yes. Wow. Ororei lino le mwisho. Ore ororei lai le mwisho naa kajoki irmaasai ematonyok. Naa ematonyok kigira sininye aajo peyie etumi taisere entoki nainepakini iyiook eloito enkop. Naa kayieu ake najoki intae enchalan sapuk oleng' tenaa ore taisere eyieuni nepiki intokitin ena kop nemekure eeta entoki nainepuni intae iyatata. Imirtata enkop egira ajo peoku etaa kejo peekasaki intae aajo nchooki enkiti wueji napik enkiti toki ai piitumoki siiyie anoto dupoto nadup sinanu dupoto itu imirr enaduo kop ino. Kayieu ake nanu najoki enyito eng'ura ena kulukuoni amu teniming'orung'oro ore ena gavana ning'idarere ore kuna kulie tokitin pookin ning'idarere ine pesho neyooki aapuo muj toning'o taa amu enakop eikini enakop eturi enakop sii kiramatieki ore eneeku miata iyie enaduo bakuli nikipikaki kuna tokitin pookin keeta eniasita ena sii enjung'ore nasipa onkera niyiololo naatae naa tenelotu ninye ilo nena kuti tuleta nai nikigira ajoki entaas nemeeta enepik metii enakop ina toki ake ajoki irmaasai lang entaramat enkulukuoni inyi. Wow. Hey, what a beautiful story. Kayiolo ajo keeta entoki olaing'urani lai ninoto tine wueji, irbarnot, ilarikok, irorie olosho pookin le maa. Oltung'ani ele Gideon le tipat oleng laa kishaa niking'or oleng amu toning'o ajo keeta induat sapukin oleng. Naata sii ira orbarnoti, irbarnot laijo kulo kiyieu loota olola lolosho, looyieu nepik olosho enkae wueji. Mikitamayiana Enkai oleng, ashe oleng tenkaraki nitegelua aton aing'or Mary Supet Show, shomo taasa imbaa nikiimakita tenewueji, shomo nteru, nyoo dii akeyie nteru entoki ninteru, biashara, ninteru organization, nteru intokitin naaret ele osho naa kayiolo ajo kilo Enkai eshumata alo ang'oroo. Kitumo olikae kekun ake olaing'urani lai mikitamayiana Enkai oleng nayau osim Mary Supet Eneleshao ninye duo iboitare nagira ajo naisho oleng kitumo olikae kekun. Nemirikino ake to subscribe. Ronya inewueji subscribe, like, comment, kang'ae iyieu nikiyau tena rishata oltung'ani loota imbaa nalotu aiteng'en iltung'anak tena rishata nikijo Mary Supet Show. Like, subscribe, share, nikisupport tena channel. Ore support ino naa pee like, pee comment, pee share peepuo irkulie tung'anak aatum. May God bless you. Esipa supat.